lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Jadi kita ini kada bisi napa-napa. Maka di dalam kitab disebutkan apabila orang tauhid di dalam milik, ma'asakan di hatinya bahwa milik itu Tuhan bukan inya ampunnya, inilah orang yang kada dihisab masuk surganya. Musyahadah kepada Allah. Itu musyahadah memandang akan kenyataan Allah di makhluk-makhluknya ini. Karena semuanya makhluk adalah kenyataan Allah. Apabila kita memandang Allah nang banyata di dalam makhluk, nang batajalli di dalam makhluk ini, nang berlaku di dalam makhluk ini, bukan di dalam itu maknanya bawadah, kada lah, maha suci itu sudah. Nah itu ngarannya musyahadah. Misalnya musyahadah, orang melihat matahari di TV, melihat matahari tapi di dalam TV, kadang langsung melihat matanya ke matahari sekali kada, melewat apa TV, jadi nampak matahari di TV. Nang kaya itu juga nyata Allah Ta'ala di seluruh makhluknya. Sebab makhluknya ini adalah mazhar kenyataan bagi Allah. Zat makhluk kenyataan zat Allah, sifat makhluk kenyataan sifat Allah, ngarannya makhluk kenyataan asmanya Allah, af'alnya makhluk kenyataan af'al Allah. Maka inilah kemuliaannya makhluk. Di antara kemuliaannya makhluk insan ini, yaitu menjadi mazhar Allah, itu di antaranya. وأنه لو سأل الله تعالى ألا يرزقه لما استجاب له وكان عاصيا ولقال له يا جاهل كيف أخلقك ولا أرزقك. Jikalau bahwasanya hamba meminta kepada Allah supaya Allah jangan memberi rezeki akan dia, niscaya Allah pada mengabulkan akan doanya itu dan ia adalah berdosa. Allah Ta'ala menjawab akan dia, hai orang yang jahil. Bagaimana artinya mustahil? Kaifa ini adalah istifham ingkari di makna nafyi. Kaifa artinya kada bisa, kada mau, mustahil. Aku menjadikan ikam, tetapi aku kada mau ongkosi akan dikau. Mustahil aku maulah ikam kada mau ongkosi. Jadi kaifa di situ istifham ingkari bi makna nafyi. Walidhalika qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ikhtalafa an-nas fi kulli shay' illa fi rizqi wal ajal fa innahum ajma'u ala anna alla raziqa wa la mumita illa Allah Ta'ala. Ujar Sayyidina Abdullah dan Sayyidina Abbas sepupu sekali oleh Nabi SAW. Ikhtilaf manusia pada menyatakan seluruh sesuatu kecuali dua macam nang ijma. Pertama dari dua nang ijma, rezeki dan umur. Mereka itu ijma atas menentukan bahwasanya tidak ada yang mengongkosi kecuali zat Allah saja. Seluruh makhluk, manusia kah, malaikat kah, jin kah, binatang kah, pohon-pohonan kah, yang memberi rezeki seluruhnya itu hanya zat Allah saja. Yang mengongkosi hanya Allah saja. Sugih benar. Dalam keadaan semuanya itu sudah mengongkosi, kada una
sedikit pun, kecuali unanya seperti jarum dimasukkan ke laut, diangkat jarumnya, itu aja unanya. Adalah banyu di jarum itu, kata ada juga artinya. Min huwa ilaihi, daripada inya kembali kepada inya juga, jadi ada tertinggal di lain. Lamun dari inya kepada orang lain, berkurang buktinya. Lamun dari inya kepada inya juga, ada sing kurangan, ada sing unaan. Di situlah hendak meyakinakan dasar bujur-bujur sugih Allah Ta'ala itu. Mun hendak tahu kasugihan Tuhan berjalan, jangan di rumah aja. Mun di rumah aja, ada tapi tahu kasugihan Tuhan. Lalu disuruh Tuhan supaya tahu di kasugihannya. Fasiru fil ardi, fasihu fil ardi. Disuruh siaha, disuruh berjalan. Dengan niat hendak melihat nang kadis ampun Tuhan. Hendak melihat ampunnya Tuhan. Ya biasa orang bahari, ada bisi anak sikung, nakal, nang kuitannya sudah hendak mati. Lalu bapadang lanang anak kawakah ikam mahambin abah hendak madah nikah perbatasan disangka nang anak bahwa abahnya sugih. Banyak bisi kebun, lu mau ya manggung lengkuitan di hambidnya. Sampai di kebun gatah, nah dari sini ke sini nakanya diturang. Sampai pulang ke kebun limau, nah dari di sini sampai kemari diturang. Pahumaan pulang mulai di situ sampai kemari diturang. Habisannya anak keuyuhan mahambil gitu pian pangpamana itu diturang tamunya nang ampun pian namanya uya zina aku mendakan perbatasan ini semuanya anak diturang aku pada bisi dihampasnya abahnya. Nah itu kalau hendak melihat kekayaan Allah Ta'ala, Masya Allah, dasar sugih benar Tuhan. Bisi motor saling banyakan, bisi pesawat saling banyakan, bisi piring mangkok saling banyakan. Semuanya itu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Ay lillahi as-samawati wa ma fiha wal ardu wa ma fiha wa ma bainahuma. Tafsirnya. Langit dan isinya, bumi dan isinya, antara keduanya kesamunyaan ampunnya Tuhan. Yakanya kita lah ada di sini milik abah kita ampunnya, maulah abah kita mati. Kenapa jadi mati? Dan kepada kita ampunnya, dan ampunnya orang ampunnya, buktinya ampunnya ambil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Buktinya ampunnya orang. Kada ampun kita, ya ke kita ngampunnya, maulah anak kita dimatiin. Bah, nengaran ke dokter spesialis mengobati anak, kehabisannya mati juga. Sebab mengampunnya bukan kita. Cucu Rasulullah SAW, anak si Cina Zainab, sakit keras. Rasulullah SAW datang ke sana. Lalu ujar Nabi dan Siti Zainab, lillahi ma akhadha, ya kan? Lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Nang dibariakan Tuhan wa ikam itu sijin jiwa ampunnya, nang diambil sijin sugit sijin jiwa. Lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Jadi kita ini kada bisina apa-apa. Maka di dalam kitab disebutkan apabila orang tauhid di dalam milik, ma'asakan di hatinya bahwa milik itu Tuhan bukan penyenang ampunnya, inilah orang yang kada dihisab masuk surganya. Apa yang dihisab? Menginya kada bisi.
Urang kada bisi, nah pada dihisab. Pemerintah aja tah sazalim-zalimnya pemerintah maulah mengenakan pajak orang yang kada bisi, kenapa? Nah, pada dipajak. Orang kada bisi kenapa? Nang ada dipajak kan orang yang bisi. Bisi itu, bisi ini, bisi itu, lo banyak pajaknya. Jadi ujar Ibnu Abbas, ijma seluruh manusia menentukan bahwa rezeki itu, ongkos itu satu aja yang mengeluarkannya, yaitu Allah. Sebutin Allah. Nang kadua umur samunyaan itu nang maulahnya lawan nang maambilnya Tuhan jua, ya kan? Anta tuhini wa anta tumituni. Nang mahidupakan sidin kena nang memati siapa ulang sidin jua. Nang memasukkan hina sidin, nang menyetop hina sidin, nang mengeluarkan hina sidin, nang menyetopnya sidin, limbahnya masuk pada keluar kada masuk siap. Innalillah. Kada kawal lagi anak sembahyang, kada kawal lagi baca maulud, kada kawal lagi hendak istighfar, kada kawal lagi hendak macam-macam, sebab sudah habis. Napasnya habis sudah, kontrakan habis. Jadi nang mengambil itu Tuhan juga, nang diambilnya gitinya juga. Iya, ngaran Tuhan itu kada zalim. Allah raziqa wa la mamita illallah ta'ala. Nang maongkosi seberataan hanya Allah saja. Nang mamatii Allah Ta'ala juga. Jadi kada nang nuklir tah. Kada nang bom tah. Kada peluru tah kada. Kada paranggayang tah kada. Kada obat tah kada. Nang mamati itu zat Allah al-mumit al-muhyi Allah Ta'ala nya keduanya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ala Allah haqqa tawakkuli wa razaqakum kama yarzuqut tayra tagdu khimasan wa taruhu bitana. Yang semalam. Jikalau kamu tawakal kepada Allah, niscaya Tuhan mengongkosi kamu sama lawan Tuhan mengongkosi akan burung. Burung itu berpagi-pagi keluar dari sarangnya, keluar dari sarang. Artinya ba'ihti, artinya ba'usaha. Apabila kita bertawakalnya kepada Allah, cuma ba'usaha ikhtiar juga, ada juga bisik kerjaan, iya kan? Apalagi sukar macet, ada juga bisik. Niscaya Allah Ta'ala memberi rezeki mengongkosi akan kamu seperti Tuhan memberi ongkos lawan burung. Burung keluar dari rumah bisukan, keluar dari rumah berusaha. Artinya ada bisi usahaan tuh ada bisi. Kamarian burung ke rumah telahnya apa? Telahnya kanyang. Lamun pada berusaha ngarannya meninggalkan syariat. Nah itu jabariyah. Apalagi mencari kada sembahyang kada. Jadi usaha dunia kada, usaha akhirat kada. Ya kalau istilah wahini pangangguran ya kan. Nah di sini yang hadis Nabi tak ada wala takunu kallan ala nas wala zalat bidu'aikum al-mubarna.
niscaya kamu apabila tawakal bujur-bujur lawan Tuhan, gunung apabila kamu hendak menghancur, kamu berdoa minta hancurkan, aku kabulkan ya Tuhan. Jadi nang mustajabul dakwah urang nang tawakal kepada Allah, sebenar-benar tawakal. Mun urang tawakal Allah sebenar-benar tawakal, gunung hendak dihancurnya kawal. Lawan apa ingin menghancur? Lawan doa. Asif bin Barqiyah itu disuruh Nabi Sulaiman, ayolah kasih baca doa. Sebelum Siti Bulqis datang kemari, mahligenya istananya angkatan kemari. Berdoa Asif Barqiyah membaca doa. Handa doanya tapi belum teringat juga. Banyak ibadahnya itu datang mahligenya itu terbang, datang di halaman Nabi Sulaiman. Siti Bulqisnya ini lalu ditakuni oleh Nabi Sulaiman, aha kada arsyuk. Ini iyakah aras engkau, iyakah istana ikan mana? Aha kada arsyuk. Iyakah ini istana mo. Jadi jawabannya Siti Bulqis ka'annahu hu anu mairib. Kenapa jadi madakan mairib? Dipadakan iya kadang madda'i lamun bisa terbang kemari itu kada masuk akal. Amun unggan akal bener aja kada masuk. Kacawali akal nambah ilmu masalah ma'rifat, yaitu innallaha ala kulli syai'in, termasuk di dalam kata-kata kulli yaitu mengangkat apa? Mengangkat malige itu di dalam kulli. Fal kullu hukmuna ala majmu'i ka kullu dzaka laysa za wuqu'i, apabila ada kulliyah ada juz'iyahnya. Ka'annahu limbahnya demonstrasi Nabi Sulaiman demonstrasi yang disuruh sendiri rakyat aja. Elah kasih berdoanya, banyak berdoa ada gitu. Wa aslamtu lillahi ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Aku sekarang masuk Islam nang ma Islam akan Sulaiman. Jadi siapa-siapa yang bujur tawakalnya, gunung apabila saya berdoa hancur, jadi hancur. Wa qala Isa alaihi salam unzuru ila al-qawli la tazra'u wa la tahsudu wa la tabdakhiru. Nang kita pikirakannya kayak apa tawakalnya si burung. Burung itu lihat aja. Ada kabisi perumahan? Kada bisi. Jadi burung itu pada bisi sertifikat. Wala tahsudu, dan burung itu kada bisa mengatakan ya kan? Wala tabdakhiru, dan burung itu kada bisa pindah. Nah, wallahu ta'ala yarzuquha yawman biyawmin. Tapi kada pernah burung itu off nama. Ya kan? Bisa kadang-kadang burung off nama gara-gara penyakit mah. Kan penyakit mah itu gejalanya itu makan bakasnya kurang. Apabila kurang makan dari aturannya, lalu menimbulkan mah.
Sabab benar Jepang sabab kan. Mah jadinya. Mun bahasa orang bahari itu sekolah boya ini mendengar orang le bahari, mendengar bunyi boya ini pendek mana? Haru-haru bener aja sih. Mah tuh haru-haru mula-ula iya ya. Wallahu ta'ala yarzuquha yawman biyawmin. Kada pernah burung itu kelaparan saban harinya. Fa'in qultum nahnu akbaru butunan, ada pulang yang menyuruh. Ya Imam Ghazali, kalau burung itu bujur aja. Telehnya itu cuma halus. Ada paru-turun ini pun saking ceng. Hanya hidup. Karena paru-turun ini burung telehnya halus saja. Fanzuru ilal an'am, lihat sapi, lihat kerbau, mana gonolnya parutnya lawan parutan kita. Hah? Gonolnya? Ya lah. Kada terdagang sapi nama penyakit mah. Ya lah. Nah. Kambing di pulang apalagi kambing Makkah ada rumput yang dimakannya kada ada yang dimakannya korpos. Ayo lama kok kambingnya kibasnya apa amunnya kada sambil dikipasnya membangun aja apa apinya ulang namun badan kambing kibas di Makkah, kibas Makkah. Wah, terlalu ya batang pahanya itu. Maka paham benar apabila hendak korban, apabila hendak dikorbankan, ya Allah mengarang kesusahan. Perhatikan aja kambing-kambing yang di Makkah, tahu kambing di sini. Apabila hendak dikorban itu ada kesusahan ada. Sebabnya itu dipakai untuk agama. Artinya jiwanya itu untuk agama gembira. Kaifa qayyadallahu ta'ala laha hadzal khalqa lirizqi. Bagaimana Allah Ta'ala itu mengirim bagi si An'am tadi, ya kah, akan apa makhluknya mencariakan rezekinya, iya kah? Ada kalau manusia nang mau urusakan umpannya nang nyata dulu nang ampun sapi juga ya Allah nang mencariakan apa umpan, nang bisi kambing mencariakan daun nangka, nang bisi ayam yang Allah mencariakan dadak siapa? Dadak Allah Ta'ala. Nah, daun nangka siapa? Mungkin Allah Ta'ala juga. Kumpai siapa? Di Tuhan juga. Ayam itu meminum banyu banyak benar, tapi bakami kada bisa. Kan bisa kembali ayam bakami? Tidak bisa. Kalau kambing kadang minum lalu bisa melihat kambing minum, kada bisa. Nya cuma maisap, uyah di badannya sedikit dibuatkan karabut diisapnya, tapi bakami maka langsung bujau. Kekuasaan Allah Ta'ala. Napa ya jangan minum banyak bakami kada. Bakami saduyo minum kada ya kambing lan ayam. Buah napa yo jarang di luar anaknya. Kan berataan buah kan di dalam. Pisang timbatu, bijinya di mana?
Di dalam anaknya. Durian biji di mana bijinya? Nah, nang apa buah? Nang bijinya di luar apa? Hah? Jambu nete dan jambu kita. Jadi Allah Ta'ala kamalat bersifat sempurna, semuanyaan di situ cukup, kadada bisi kekurangan, pelet. Siapa ampunnya nang itu, nang bersifat cukup itu, siapa ampunnya? Allahu Rabbuna, kita bersamaan ampunnya. Aturannya lama sudah bisi Tuhan, kada bisa sakit hati lagi, aturannya lah. Sudah ada bisi Tuhannya, ada bisi Tuhan, Tuhan masuki mana aturannya kan ada bisa sakit hati lagi. Kenapa jadi sakit hati lagi kita nih kan ada aja sakit hati padi uluati. Padahal sudah bisi Tuhan kena, bisi Nabi kena, bisi Quran bisa membaca, bisi delail kalau membaca. Ke Australia ada, tapi ke Baitullah tolak. Ke Australia itu kan ada tawaf di Australia utang di mana? Baitullah kan ada di Australia. Tapi kenapa jadi sakit hati aja lagi? Nang pertanyaannya nih, kenapa jadi sakit hati aja lagi? Kurang mengapa? Bisi Tuhan sempurna, bisi Nabi nang pembaiknya, bisi kita nang pembagusnya, bisi agama nang pembagusnya. Lana Rabb ya khair Rabb, walana Nabi ya khair Nabi. Ya, walana din ya khair din. Nah, apalagi walana kitab ya khair kutub. Ada nang lana, ada nang ma'ana. Itu perkataan orang Hadramut. Napa lagi nang kita sakitkan hati? Bisi Tuhan sempurna, bisi Nabi hebat benar, bisi agama nang bagus benar, bisi kitab nang suci benar. Kenapa jadi sakit aja hati lagi? Qala Abu Yaqub As-Susi al-mutawakkilun tajri arzaquhum ala aydil ibad bila ta'abun minhum wa ghayruhum mas'ulun maqdudun. Orang-orang yang tawakal datang rezeki mereka itu dengan wasilah hamba-hambanya Allah. Ya kan? Hamba-hambanya Allah. Nang bahuma anjurin apa? Bagas. Nang mamair manjurin apa? Arwan. Ya kan? Ngapa lagi? Nang bakabon 5 manjurin apa? 5. Nang baisi pokok kain manjurin apa? Nang berjualan sandal manjurin apa? 72 nomornya sandal. Padahal batisilin 40 aja. Pun artinya berlebihan. Kalau bebarian ya kalain. Mana? Apabila orang tawakal itu Tuhan yang menganjuri rezekinya, tapi melewat makhluk-makhluknya. Maka Tuhan tahu benar nang diperluakan si orang tawakal. Kalau orang tawakalnya memerluakan macam-macam nang diperluakannya.
Tuhan tahu benar gitu, ini memerlukan nenek datang, yang diperlukan tadi. Nah ini ngarannya berkat tawakal tadi. Ya nang ayatnya wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh ay kafihi, ujar Jalalain. Artinya Tuhan nang memadakan mencukupi akan. Lain daripada orang yang tawakal kepada Allah, masbulun kada barane. Artinya kada barane apa tak? Non stop bacari. Sudah awak ke siang malam bacari, makdudun pulang, banyak nang kada hasil. Kalau secara bahasa kasarnya minta bahimat siang malam bacari, ya tak ada mau sugih. Kenapa? Karena tawakalnya ada. Kalau orang yang tawakal kepada Allah di rumah, dia anjuri orang baca. Apalagi keluar lagi dia. Qala wal abid kulluhum fi rizqillahi ta'ala lakin ba'duhum ya'kulu bidhullin. Bermula hamba ini semuanya diongkosi Tuhan aja, tetapi sebahagian dari hamba ada yang makan itu melewat mahina akan diri dulu. Nah, melewat mahina akan diri, soalnya seperti meminta. Wa ba'duhum bi ta'abin wal qidar, ada yang rezekinya itu balang uyuh awak lawan hatinya mahadang. Awaknya uyuh, hati mahadang. Kata jari seperti orang-orang yang berniaga. Wa ba'duhum bimtihanin, ada yang sebahagian makhluk ini dapat rezeki dengan sebab imtihanin. Napa imtihan? Menjadi sesuruhan, artinya menjadi hadam. Kasarnya seperti orang yang kebiasaan di tangan. Ada bisa takut kebiasaan di tangan, mengambil upah. Wa ba'duhum biizin, ada yang rezekinya itu dimakannya itu dengan tetap kemuliaannya sebagai orang beriman. Karena orang beriman ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang rezekinya itu tetap mulia dengan musyahadah kepada Allah. Musyahadah kepada Allah. Itu musyahadah memandang akan kenyataan Allah di makhluk-makhluknya ini. Karena semuanya makhluk adalah kenyataan Allah. Apabila kita memandang Allah nang banyata di dalam makhluk, nang batajalli di dalam makhluk ini, nang berlaku di dalam makhluk ini, bukan di dalam itu maknanya bawadah, kada lah, maha suci itu sudah. Nah itu namanya musyahadah. Misalnya musyahadah, orang melihat matahari di TV, melihat matahari tapi di dalam TV, kadang langsung melihat matanya ke matahari, sekali kada melewat apa TV, jadi nampak matahari di TV. Nang kaya itu juga nyata Allah Ta'ala di seluruh makhluknya. Sebab makhluknya ini adalah mazhar kenyataan bagi Allah.
Zat makhluk kenyataan zat Allah, sifat makhluk kenyataan sifat Allah, ngarannya makhluk kenyataan asmanya Allah, af'alnya makhluk kenyataan af'al Allah. Maka inilah kemuliaannya makhluk. Di antara kemuliaannya makhluk insan ini yaitu menjadi mazhar Allah, itu di antaranya. Aturannya kada mau sakit hati lagi sudah. Nang maulah Tuhan hikmatnya jadi kenyataan siden. Ada nang kenyataan Allah Ta'ala nang bersifat ilmu, alim orangnya. Ada nang menjadi kenyataan Allah Ta'ala bersifat kaya, sugih orangnya. Ada nang kenyataan Allah Ta'ala bersifat qudrat, bapangkat orangnya. Ada nang jadi kenyataan Allah Ta'ala nang bersifat kuat, jaga orangnya. Ada nang menjadi kenyataan Allah Ta'ala karim, orangnya sosial. Orangnya sosial. Jadi kenyataan Allah Ta'ala semuanya berataan kenyataan Allah Ta'ala. Cuma ada nang menyukuri, ada nang kada. Nang menyukuri ini kada bisa lagi sakit hati. Nang kada menyukuri tentu aja pang sakit hatinya sebab lain sakarto wala in kafarto. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kepada kita jangan putus ibadat dan mati di dalam syahadat. Jangan putus ibadat mati dalam syahadat. Jangan putus ibadat mati dalam syahadat, dan mudah-mudahan Allah memberikan min yadihi wa la yarawna al-wasifata. Ada sebahagian daripada hamba Allah yang mereka itu rezekinya itu datang dari Allah Subhanahu wa ta'ala dengan tiada memakai usaha ikhtiar. Maka mereka itu memandang bahwa rezeki itu datang dari Allah Subhanahu wa ta'ala kepada dirinya, dan mereka itu tidak memandang akan wasifah. Nah, orang ini dinamakan ahli tasawuf, dan orang ini mengambil rezekinya itu dengan tetap mulia dirinya, kada hina. Ad-darajatul tsalitsah mulabasatul asbab allati yutawahhamu ifdauha ila al-musabbabat min ghairi sifatin zahirah. Adapun derajat yang ketiga dari 3 derajat, yaitu mengerjakan segala usaha ikhtiar yang dikira-kira sampainya kepada yang disababkan dengan ketiadaan percaya hati yang kelihatan. Misalnya alladhi yastaqsi fit tadbirat ad-daqiqah fi tafsir al-iktisab wa wujuhihi, seperti orang yang sehabis-habis pada memikirkan akan usaha ikhtiar dan jalan-jalannya usaha ikhtiar. Maka yang ketiga ini yakhruju bil kulliyah an darajati tawakkul kulliyah, ini keluar daripada tawakal sama sekali. Kada tawakal lalu ini artinya orang ini berpegang kepada usaha, dan usahanya itu segala macam.
2, diuyah 4, digula 4, dibaras 4. Pendeknya di mana ada usaha, inya sahamnya 4 terus dan berpegang kepada usahanya itu. Nah ini orang ada tawakal sama sekalian ini. Ya kan mbahnya macet usahanya, ya nang bagaru kepala, nang kaya Wiro Sabrin aja lagi, baru kepala aja lagi. Wa huwa alladhi fihi nas kulluhum. Nang inilah nang paling banyak daripada manusia. Artinya nang paling banyak manusia ini derajat awam, yaitu berpegang kepada usaha usaha ikhtiarnya saling banyakkan nanya berpegang pulang kepada usaha itu. Inilah yang banyak. A'ni man yaktasibu bil hiyal daqiqah iktisaban mubahan limalun mubahin. Fa'amma akhdhu subawat waqtisabun bitarikin fi subah pada riwayat Sa'dun Jabal itikal asbab ala ikhwana yaitu tawakkul. Ini kisahnya nang hilang tawakal ini, nang kebanyakan manusia ini, yaitu derajat awam tadi, itu nang usaha ikhtiarnya itu termasuk harus hukumnya. Lamun usaha ikhtiarnya itu mulai modalnya sudah memakai bunga dan rentan modalnya, itu kan ada tawakal sama sekali. Kadang-kadang itu mulai modalnya sudah haram, bajualannya kada bapak pulang, limbahnya pokoleh disimpan pulang, kada berjakat-jakat, istilahnya orang makan aja, apa aja dimakan, behera kada. Kenapa kehabisannya? Sakit kepala benar. Nah ini namaran orang loba namanya. Wal iktika asbab layak wal qawl habis. Hada mislu asbab allati nisbatuha ila jalbin nafi'. Mislu nisbatul ru'yati wa tiyarati wal qayyid bil idhafa ila izalatil dar. Seperti orang sakit memakai bacaan-bacaan jahiliyah, dan seperti orang yang hendak belayar melepas burung, dulu ngarannya basempana, wal qayyid, dan seperti orang bertawakal kepada siar, ujarnya bacaan-bacaan nama jahiliyah itu mujarab untuk menghilangkan penyakit, dan bahwasanya melepas burung itu mujarab apabila burungnya bulik ke rumah terus akan aja belayar, artinya pada mati di panayaran. Apabila burungnya kada bulik lagi karena puluh, berarti mati tengah lurung, kada jadi aja belayar. Bertawakal kepada si burung itu bersempan aja. Dan seperti orang yang selalu memakai alat basiar, ujarnya siar itulah nang menormalkan darah Honda, sehingga batas nang mati tadi, nang kipat tadi baik. Kasiar situ hatinya kasiar situ berpegang.
bil idhafah ila irtidar fa inna nabi sallallahu alaihi wasallam mutawakkalun bi dzalika wa yasifun bi annahum la yaqtasibun wa la yasqunun al amsar wa la yaqulun min hadhihi shay'an bal wasafahum bi annahum yata'aqawna hadhihi al asbab wa amsal hadhihi al asbab azifatu biha wa musabbabat bima yaghfir alayhim rasulullah. Nah, lalu boleh hajatah orang yang memakai usaha ikhtiar seperti siar boleh aja, cuma nang pada bolehnya batuhan lawan siar tadi itu aja salahnya. Tetap tawakalnya kepada Allah, jangan kepada siar tadi, karena siar itu seakan-akan hanya berucap bahwa unda daik jiwa. Jangankan siar, Yasin yang kita baca, surah Yasin tak kita baca, ya kasih Yasin itu kepada unda daik jiwa. Ada kawan juga menyelamatkan nyawa. Jadi nyawa membaca unda, jangan berpegang lawan unda, ujar Yasin, berpeganglah lawan Tuhan. Tapi si Yasin itu berpadah yang kayak itu lawan siapa? Lawan orang yang sudah imannya derajat ke-4, yaitu yang sampai ke minyaknya sudah. Nah, makan lawan itu makan juga. Tapi si Nasin itu berucap cawan sider. Unda daik juga, ada kaum menghilangkan lapar. Si nasinya yang berucap makan aja unda, tapi unda ini kada kaum juga menghilangkan lapar. Nang kaum menghilangkan Tuhan yaitu Allah. Jadi orang-orang ini tetap berpegang kepada Allah, menghilangkan lapar, tapi ini berusaha juga dengan makan. Sama lawan obat itu berpandir lawan orang yang ini, ujar si obat unda daik juga, ada kaum menyembuhkan nyawa, namanya menyembuhkan Tuhan, bertawakal lawan Tuhan, jangan lawan unda, kini maja unda, tapi jangan bertawakal lawan unda, ujar si obat. Qala sahlan fitawakkul innahu tarkul tadbir wa qala inna Allah khalaqal khalqa wa lam yahjibhum an nafsihi wa inna ma hijabuhum bi tadbirihim. Ujarnya sahal pulang atus tarik ini kamanakannya Abu Yazid Bastami. Arti tawakal itu meninggalkan rencana. Menurut Sahal, tawakal itu kada bisi rencana. Ujar Sidin, sesungguhnya Allah menjadikan makhluk dan bahwasanya Allah kada sama sekali mending-ding akan makhluk itu memandang akan Allah. Kada sekali Tuhan itu kada baulah dinding kada. Bahkan apa makhluk ini terpegang sabab tadinding lawan Tuhan. Kenapa? Karena mereka itu ada bisi rencana. Jadi rencana itulah yang mendinding. Ya kan hilang rencana itu ada tadinding lawan Tuhan. Wala'allahu arada bi istinbat al-asbab al-ba'ida bil fikri fahiya allati tahtaj ila tadbir duna al-asbab al-jaliyah. Wa idza qad dhahara anna al-asbab munqasimatun ila ma yakhruju ta'alluq biha tawakkul wa ila ma la yakhruju. Ringkasnya bahwasanya usaha ikhtiar itu terbagi kepada nang kawa dipegangi dan nang kada kawa dipegangi.
usaha wa anna alladhi yakhruju yang qasamiya maqru'in bihi wa ila madmun. Adapun nang keluar daripada tawakal terbahagi kepada ada yang diyakinakan, ada yang masih diragukan. Kedua-duanya itu keluar dari tawakal. Wa anna maqtu'a bihi la yakhruju 'an tawakkul inda wujudi hal tawakkul wa ilmihi wa hiya al-ittikal ala musil asbab. Adapun usaha-usaha biasanya berhasil apabila kita itu berpegang kepada Allah, maka ini yang disebut tawakal. Pahamkah? Usahakah lah mamun dipikir-pikir 90% berhasil, lalu kita mengambil usaha itu, tapi kita tetap tawakal kepada Allah. Nang itu ngaran apa? Ngaran tawakal. Jangan dilapas. Ya ka orang na unjun dah anak papuyun yang diunjuni kawatnya kawat halus. Nah, lamun kawatnya kawat arwah nang diunjuni anak papuyun jauh aja dapat iwaknya. Kalau kawatnya memang kawat halus dua dan anak papuyunnya sedang-sedangnya napa kelaparan, ya kah? Ingat kada jua ulang, ingat kada jua. Nah, lalu kita berpegang kemana? Ini aja lagi penentuannya. Kalau usahanya sudah 90% menurut kebiasaan berhasil. Memang kita kan biasa berpikir juga dulu, menuatas ada berhasil, kada mau kan kita mau usaha. Ya nang batapuntan apa gurunya nang cucuk lawan ulun na usaha. Jar guru nang sudah berpengalaman tah nyawa. Lamun nyawa baru pengalaman di usaha situ, mencoba-coba aja. Jauh aja mau ujung. Mun sudah berpengalaman, ngaran lagi pengalaman sudah. Jadi harapan itu terbanyak hasilnya, tinggal lagi kemana bertawakalnya. Wa ammal madmunun ya tawakkul fi hadhil hal wal ilmi la bil amal. Wa ammal madmunat tawakkul fi hadhil hal wal ilmi wal amal jami'an. Wal tawakkilun fi mulabasati hadhil asbab ala salah satu maqamat. Al-awwal maqamul khawas. Bermula orang-orang yang berusaha serta bertawakal kepada Allah terbagi maqamnya itu tiga. Pertama maqam orang khawas. Ya kan? Artinya orang paling istimewa. Wa nubaraihi dan orang yang sepertinya. Arti khawas itu Ibrahim al-Khawas. Maksudnya maqamul khawas dah maqam Ibrahim al-Khawas. Abah Sidin Ahmad gelar Sidin Khawas. Artinya orang yang istimewa. Ngaran aslinya Ibrahim bin Ahmad. Wa nubaraihi dan orang yang seperti sini. Nang kaya apa? Wa huwa alladhi yaduru fil bawadi bi gharizadin siqatan bi fadlillahi ta'ala alaihi fi taqwiyatihi ala sab'i usbu'an. Yaitu orang-orang na seminggu sekali makan. Seminggu sekali makan. Lalu si itu masuk di hutan kada bersama. Karena di hutan hibak aja rumput, hibak aja rumput.
rumput si bakaja. Taisir hasisin lahu au qutin au tasbiti ala ridha wa maut illam yatasasa'un min dzalik. Ya kan? Jadi orang ini dalas mati kelaparan, inya itu ridho aja. Nah ini maqam Ibrahim bin Ahmad Al-Khawwas dan bangsa partinya. Ini orang yang seminggu sekali makan. Au tasbitihi ala ridha bil maut illam yatasassaw min dzalik. Innal ladzi yahyalu zat faqad yaqulu zabahu. Karena lamun besangu akan sanguan bisa aja kalau sangu itu habis. Ya kan? Nah. Au yadullu bi ba'iruhu, ya kan? Atau sanguan kali dianggap di atas nasa. Tunggangannya hilang, sangunya umpat hilang kada? Nah, umpat hilang. Au yang tujuan atau ini itu matilah lapar. Padahal maka sangunya anak itu mungkinun harus saja ya kan. Ma'azzabi ada kesangu, bisa saja terkemakan umurnya habis. Pamanahu yumkinu ma'afaq bihi habis. Jadi al-maqam tsani yang kedua maqamnya dari tiga, ayat udah di baiti atau di masjid, bahwa ini duduk dalam rumah aja atau di masjid. Walakinnahu fil qura wal amsar, tapi rumahnya atau masjidnya itu andaknya itu di kota juga atau di desa. Qura itu desa, amsar kota. Hada ataupun minal awal, nang ini talamah tawakalnya dari nang dahulu tadi. Walakinnahu aidan mutawakkilun, tapi orang mengarangnya bertawakal juga. Li'annahu tarikun lil kasbi wal asbabi dzahirah mu'awwilun ala fadlillahi ta'ala fi tadbir amri min jati asbabil khafiyah. Kenapa jadi ada bertawakal juga? Karena orang ini kada terlihat berusaha, tetapi usahanya adalah ibadah. Nah, misalnya usahanya kada meninggal suratul waqi'ah, itu usahanya. Jadi lamun unjun kada, bahuma kada, betoko kada, cuma ija waqa'at dibaca. Keyakinannya menurut hadis Nabi, setiap orang mengamalkan ida waqa'atir kada susah hidupnya. Itu keyakinannya. Jadi usahanya itu ida waqa'atir, kada lamun membawa unjun supaya iwak mengutir, kada berusaha jawabannya. Iya, ujar Junaid al-Baghdadi, lah asbabuna al-iman wa taqwa. Usaha-usaha kami ahli tasawuf ini pertama beriman, kedua takwa. Kada terlihat mencari berusaha, tapi sugih aja. Jadi ngarannya asbabnya khafiyah. Jadi tetap orang itu ngarannya ahli sunnah jua. Kada meninggalkan sabab jua, tapi sababnya ini khafiyah samar. Sababnya itu samar. Ada yang sembahyang aja amalannya, sembahyang aja amalannya. Kada ada bisi unjung, kada ada bisi puhumaan. Bayi waktu makan, berbalas saja. Malah kalau berbagian balas seorang. Padahal kalau buat berumah, kalau buat menjual,
usahanya mana? Itu usahanya sembahyang, usahanya mana anu dalilnya? Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka. Urang nang sembahyang sarumahan Tuhan manjuri rezekinya. Nah itu. Jadi usahanya iman dan takwa, berkeyakinan apabila orang sembahyang Tuhan yang mengongkosinya. Ayo orang baca akan idza waqa'atir ada bisa susah. Iman aja lagi, keyakinan aja lagi. Takwa ya melaksanakan keyakinan tadi, ya membaca idza waqa'atir lawan sembahyang. Hadisnya mana? Ya Abu Hurairah, mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha fa inna Allah ya'tika bir-rizqi min haitsu la tahtasibu. Hadis sahih hadisnya. Walakinahu bil Qur'an muslim bitadil amran jadil khafiyah lakin bil Qur'an ka ansar mutaharrijun yasbab rezeki. Tapi orang ini rumahnya masih ada di kampung juga lagi, iya kan? Nah, ya. Ada yang dahulu tadi kan ini dalam hutan, ada yang duduk ini di kampung. Jadi yang duduk ini tak kurang sedikit tawakalnya daripada yang dahulu tadi. Baik dan asbabul jalibah ila anna dzalika yuqil tawakkalahu idza kana nadharu ila alladhi yaitu Allah yusakhiru Allah lahu dirinya subhanal balad li isali rizki si ulang tadi ilaihi yusbiru si Allah ilaihi kepadanya kepada si mutawakkil la ilaha subhanal balad yutasawwar ayat wala jami'uhum anhu wa yughayyiruhu. Karena lamun bertawakal lawan orang kampung bisa aja orang kampung kepada ingatkan ini ya kalau lamun orang yang di kampung sini dilupakan Tuhan berataan nantinya adalah yang ingatkan ini. Lamun orang kalau ingatkan ini datang di mana orang memberi ya kan ya kan itu kan mungkin aja kan tapi jarang apa. Nang kebanyakannya apabila bisi rumah di kampung kurang tuntung mbak gawian mbak aruhan kah berabahan misalnya bolehkan undang-undangnya berabahan astagfirullah rumahnya kenapa banyak adakah lagi iwak sisa saja ada ya lagi aja 2-3 iris nasinya pak nasi banyak pecah cuma iwak baru lagi iris kasih bangun dulu buat akan dirantang Amana anjuri tulang ini tulang ngaran urang kawannya si garbus. Artinya kalau masih di kampung rumahnya itu orang itu ada aja yang ingatkan lawannya lalu dilihat jam pukul 1 ada yang bakar kalau itu lakoni siapa aku siapa akunya nyambatin garbus ada urusan apa garbus aku mengangkar ikan nasi iwaknya daging 3 karat nah pada tulang bukakan lawang ada sempat lagi masang sempolan ini lama masih di kampung ada aja lagi yang ingat ada aja yang majlis padahal sudah hendak buringan astagfirullah ada lagi sisinya ada kau-kaukan atau macam itu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ini baru membaca lagi tinggal naikkan soalnya kawalulun bapak sana jalan pian banyak-banyak minta ampun benar sini sakit paru kalau kau seruan itu apa iya
Jadi suanang tadi mbak sudah tamu naikkan ke rumah, mulai acara bapanda lawan bini umanya buatakan nasi lawan iwakna dirantang anjuri berdulu si anak sini tuh senang sakit parut kita sekali kan mau dulu makan daripada orang memena berdahulu lagi jam makan orang masih haluluman aja lagi masih marhaba ya nuru aini jahnya uinya sudah bariga artinya lamun hidup di kampung itu anu tak banyak sedikit harapan tak ada memikirkan lawan sorong artinya iya kan nah itu oleh sebab itu waktunya tak kurang daripada nang dahulu tadi kalau di kampung di hutan hingga andai kata mati serongonan di hutan kalau dalam memandinya hapon juga laula fadlullah bita'rifihim wa tadhirun kenapa jadi sampai ulang-ulang barabahan tadi bangun pulang menggarap bini ya kan ngisiakan wadah anjuri si anu karena Tuhan juga sudah memberi karunia menggarakakan hati orang lambat aruhan tadi ma'antari rantang ke rumah tadi ya kan ada yang hebat lagi ujar sinang dianjuri tadi hadangi dulu setumat naik ikan aku hendak menyarankan rantangnya akan usah lawan rantang-rantangnya sama sekali dibayakan ada lagi nangka itu kenapa inya indah bawaan bulan bariakannya masalah rantang-rantangnya lawan inya hendak pahala banyak daripada nang dirantang dibeli katakan memberi rantang lain pahala pulang nah pada mendoakan kata lagi mudah-mudahan Tuhan artinya membalaskan dengan balasan yang setimpal al-maqamu salis ayakhruja wa yaktasiba iktisaban ala jilladhi dhakarna bil babis salis wa rabi' min kitil al-bil kasbiru hadha sa'iru wa al-ghanam qamat tawakkul ada yang ketiga bahwa orang ini seperti burung artinya orang ini keluar dari rumahnya setiap hari berusaha dan usahanya itu modalnya halal dan caranya halal seperti bakar ya kan dan niatnya pulang bagus ya kan pertama supaya jangan kalah alam nas yang kedua supaya takfifin nafsi dan yang ketiga supaya kalau kawan juga bababari mun ada lebihnya ya kan ini derajat yang ketiga ini tawakal jualannya kada keluar daripada tawakal idalam yang untuk makminatun nafsi lakat kifayati wa qati wa jahi wa bida'ati fa inna dzikra bama yuliqul wa ta'ala jana fi ulaqatin cuma papantangnya sebutnya jangan sampai berpegang lawan usaha ikhtiar itu karena apa? Karena bisa aja Tuhan itu membinasakan akan usahanya itu sekejap ya kada orang berjualan laras betul bakarong larasnya hari-hari kata kon itu berjualan laras mungkin aja kalau keapian mungkin kalau keapian nah konsulat lampunya habis sembarasnya oleh sebab itu syaratnya jangan bertawakal kepada usaha itu tadi karena mungkin aja usahanya itu dibinasakan Tuhan sekejap
bal yakun nadharu ila tafsiril haqq bihifdzi jami'i dzalika wa taysiri asbabihi lahu bal yara asbahu wa bid'atahu wa kifayatahu bil idhaf ila qawli ta'ala kama yara kalama fi yadil malikil muwaqqi'i fala yakun nadharu wal kalam bal ila qalbil malik. Sebagaimana orang yang memandang kepada hatinya si raja na menekan surat pada ketika raja menekan ini raja menekan surat itu nabi tekan nang dilihatnya hati raja bukan tekan ini kan datang mana datang di hati. Nah bal ala qalbil malik innahu bima yataharrak wa ila ma yamul wa bima yahkum. Sebab ini kan tahu lagi apa isinya tekenan ya kalau jadi yang dilihatnya itu adalah hatinya si raja. Summa inkan wal muqtasid muqtasiban li iyalihi aw yuqarrabu ala nasasin fa huwa muqtasidun wa qalbi anhu qati'un. Kemudian apabila niatnya orang yang berusaha ini untuk anak bininya atau untuk bagi-bagi lawan orang yang susah, maka badannya itu ngarannya berikhtiar, hatinya bertawakal kepada Allah. Ya kan? Nah ini mbah macam apa orang ini? Orang ini tingkatan yang berapa ini kesannya itu orang ini bisnis toko niatnya sejak coba usaha apabila berhasil gasan anak buahku lah dan lamanya ada lagi kelebihannya hendak berbagi kepada orang yang susah. Pahamkah? Nah itu maka tawakal orang ini asrafu min halil qaid fi baitih. Ini derajatnya pangkatnya lebih tinggi daripada orang yang di dalam kamar bahalwat. Ya istilahnya di ilmu nahwu lawan sorof ini ngarannya PL nang mutaaddi. Ada yang duduk di kamar aja tadi ngarannya lazim pada bahajat ke mepel. Ada nih banyak mepelnya bininya, anaknya, jirannya, keluarganya orang ada elang ke rumahnya ya kan jaga bertampung tawar lah kan orang bahari tampung tawar namanya bisa tampung tawar aja artinya mana tertulak kenapa tertulak dalil lamun dilihat di akhirnya lah bakuang awak lawan lebor dan berbau iwak awaknya berbau ajakan sekalinya arah orangnya pangkatnya di sisi Allah karena niatnya tadi supaya jaga anaknya makan iwak dan jangan dari orang lain yang punya bakal biaya iwaknya tadi taharat dari panjang duduk di dalam kamar halwat derajatnya. Nah ini ngarannya wali nang mastur nang kada dikenal orang ngarannya orang tahu cuma ini itu pengusaha padahal wali. Wadalil ala anna al-qasma la yunafi halat tawakkul idza u'iyat fihi surut wa dafa ilal hal wal ma'rifah. Tapi syaratnya ya kalau modal halal usahanya tadi baakat juga niatnya nang tadi nang bagus. Kama sabaqa an-Siddiq radhiyallahu anhu lamma bui'a bil khilafah asbaha akhadal aswaba tahta habarihi badira'u biyadihi wadarra' ya
ya kan? Wadzira'u ya biyadihi. Bagaimana Abu Bakar Siddiq pada ketika sudah dilantik menjadi raja presiden, lalu Siddiq itu mengambil akan beberapa kain di bawah pemeliharaan Siddiq dan di bawah tangan Siddiq. Wadah falasuqa, lalu Siddiq ke pasar. Nah ini Sayyidina Abu Bakar Siddiq sesudah dilantik menjadi raja, Siddiq bacari, berusaha dengan berjualan kain, berjualan kain saja, berjualan kain. Wadah falasuk yunadi, sampai Siddiq ke pasar bapuriak, tapi minta untuk kita kaya akan orang kita berjualan ditolak. Yoi tapi berjual tapi sekali dilihat orang raja kulitnya tiap pasar berjualan tapi hatta tarihul muslimun, sehingga sebahagian orang Islam itu pada ketujuh. Artinya mesti dua, ada nang pro, ada nang kontra. Mesti itu sudah manusia hidup di dunia ini, ada nang ketujuh, ada nang pada ketujuh, itu mesti sudah itu. Qalu kaifa tatalu dzalik wa qad ukimta ilaihi lafatin nubuwah. Kenapa piyamnya limbah sudah dilantik menjadi raja akan berjajan apa? Tapi wala tasdoloni an iyali gajihan nang akun itu jadi raja mayu dasana wajah. Lamun biniku lawan anakku ada cukup. Jadi supaya cukup biniku lawan anakku makan juga sebulan cukup, untuk mencukupi itu aku berjual tapih. Ngarannya Omega, usaha menambah data daripada gaji supaya jangan kena KKN. Fa ini abatuhum untuk lima siwahum abya, karena lamun aku karena memikirkan anak biniku ulang laginya pada aku pikirkan di sini. Nah itu kisah Abu Bakar Siddiq. Hatta apa itu? Faradu lahu ahli baitin muslimin, sehingga rakyat ittifaq supaya mengambil untuk gaji Siddiq cukup untuk bini dan anak dari baitul mal kas negara, ya Pak, kas negara. Alamma radu bidalik radu lamun radu lah kada radio talaga. Radu artinya mana kala mereka itu ridho bidalika dengan demikian, artinya duit kas negara aja gasan anak bini pian. Kalau usah pian berjual apa? Berjual tapih. Barata ridho ra'a musahadatahum wa tatliba qulubihim. Lalu Abu Bakar Siddiq ini menjaga hati rakyat. Kalau rakyat itu ingin
diturut pendapatnya yaitu jangan lagi jual capek, gaji sekian jadi ditambahi supaya cukup pasang bini anak. Lamun nyawa jasidin senang kayak itu, si rakyatnya senang. Nah itu juga yang dicari. Nah itu juga yang dicari. Karena modalnya orang menjadi raja, modalnya dah yaitu kepercayaan rakyat. Lamun rakyat hilang kepercayaannya, tak berguna. Wastighraqal waqti bimasalihil muslimin aula. Lalu menghabiskan waktu untuk mengurus agama lebih baik daripada berjual tapi tadi. Wa yastahilu an yuqala lam yakun siddiqu fi muqam tawakkul faman awla bihadzal maqam minhu. Padalla ala annahu kana mutawakkilan bi'tibari tawakkur kasbi wa sa'i bal bi'tibari qatil iltifat ila qutihi wa kifayatihi wal ilmi bi anna Allahu wa muyassirul asbab wa mudabbirul asbab wa bi syurutin kana yura'iha bi tariqil kasbi min al-iktifali qadr hajah min ghairi istiksarin wa tafakhurin wa idkhalin min ghairi an yakuna dirhamuhu ahabba ilahi min dirhami ghairihi. Paman dakhala as-suq wa dirhamuhu ahabbu ilahi min dirhami ghairihi fawarisun ala dunya wa hibbullah wa la yasir tawakkul illa ma'a zuhdi fid dunya. Na'am yasihul zuhdu min at-tawakkul fa inna tawakkul maqamun wa zuhdi. Nah ini ulang antara zuhud itu balain daripada tawakkul. Qala Abu Ja'far al-Haddad wa Syaikhul Junayd al-Baghdadi fa inna Allah ta'ala kana dengan tawakkul akhaitu tawakkul 20 sanatan wa ma qara'tu as-suqa kuntu aqtasilu fi kulli yawmin dinaran wa la abitu min hudanakan wal astarihu ila qiratin adkhulu bihi al-hammama bal ukhrijuhu kullahu qabla al-layl. Ujar Abu Ja'far Haddad, gurunya Junayd al-Baghdadi, sidin ini orang ahli tawakal. Aku sembunyikan tawakalku itu 20 tahun. Macam apa cara menyembunyikannya? Aku itu duduk di toko selama 20 tahun. Setiap harinya aku mendapat duit sedinar ujuman. Tetapi seseteng kada pernah sampai ke maghrib. Mulai subuh turun ke toko berdagang sampai para maghrib kokolehan setahun ujungan balum dong tahu sudah habis dibagi selama 20 tahun. Ini orang namanya mastur dan bahkan kayak bahasa kita sakit bungkus ya ke bahasa kita kan 1/6 dirham sadirham kan bagi 6 sadamek namanya wala asdarin ila qiratin al-qulub dirhamam maqyukul lahu qabla al-layl ya karena Junayd la yatakallam fi tawakkul bi hadratih Junayd al-Baghdadi kada wani bapak bertawakal di hadapan perguruan ya kan. Wa kana yaqul astahi an yatakallama fi muqami wa hadirul ilmi wa alam anna julus bi rubati sufiyah ma'a ma'lumin ba'idun min tawakkul. Adapun kita masuk ke dalam sekolahan-sekolahan yang isinya itu adalah ilmu tasawuf, yang di sekolahan itu apabila orang masuk di situ dapat beasiswa, niatnya supaya dapat biaya itu kada tawakal lalu. Fa illa yakun ma'luman wa waqfun
wa amarul khadim bil khuruj qala lam yasih ma'al taqul illa ala batin walakin yaqwa bil halal ilmi tawakkul muqtasid wa lam yas'al bal qanyahu ma yuhmalu ilaihi fa hada aqwa min tawakkulihim lakinnahu ba'da istirahat al-qawmi bidzalik faqad sara lahum suqan fa huwa qad qala suqi wa la yakun dakhil suq mutawakkilan illa bi syurutin katsiratin ma sabaqa fa in qulta fama akbar ayat udah fi baiti aw yakhruja wa yakasiba lamun ada pertanyaan lamun sudah usaha daripada memberi bakas dua ya kan dan orangnya andai kata di rumah aja ada jangan ma'antari mana dua bagus di rumah lawan nggak usaha di toko mana dua bagus ini dibandingkan fa'lam annahu in kana yatafarragu bitarkil kasbil fikrin wa dzikrin wa ilasin wa tilawati waqtin bil ibadah wa kana kasbu yusawisu alaihi dzalik wa ma'adza tastasibul la tastasrifu nafsuhu artinya tiada menoleh oleh nafsunya ila nas intizar yang man yadkhulu alaihi fayahmilu simman ilahi syai'an bal yakunu qawiyyal qalbi fi sabri wal itikali ala Allah ta'ala farqut awla lahu awla artinya jawabannya lamun orang ini ibadatnya terganggu apabila ianya berusaha ya kan bagus di rumah aja sebab ada jalan manjur amin wa in kana yaqtaru qalbuhu dari istasrifu ila nas fal qasbu aula lamun di hatinya nih kadeh ada jua harap-harap ya kan manusia nah nang paling bagus keluar jua pada rumah di anas tisratal qalbi ila nas su'alun bil qalbi wa tarkuhu ahamma min tarkil kasbi itu mudah aja illatnya benar aja wa ma kana mutawakkilun ya'khudun ma tastasir baina fusuhum habis kana Ahmad ibn Hanbal radhiyallahu anhu qad amara Abu Bakrin al-Marwaziyya ayyu'tiya ba'dal fuqara'i syai'an fadlan amma kana istajarahu alaihi faraddahu falamma walla al-Ahmad al-hifdhu wa atihi fa innahu yaqbalu falahiqahu wa aqadahu. Ini kisahnya Ahmad bin Hanbal menyuruh Abu Bakar Marwazi Abu Bakar Marwazi balik orang fakir itu nah akan duit nang balabihan nang bakas pekolehan ambil upah paham kan? Lalu Abu Bakar tadi mau unjuk lawan si fakir tadi duit tadi sekali si fakir tadi pada mau membeli bakat lawan barian tadi dibeli kakaknya limbah dibeli kakaknya diam lalu turun pada rumah berjalan sinang fakir tadi ujar Ahmad bin Hanbal imam Abu Bakar lah kasih dapat ijazah bawa duit tadi unjuk mesti mau menerimanya mesti mau menerima datangnya Abu Bakar bawa duit pulang mau unjuk manggus lagi di rumah tadi menolak di tanah menerima kenapa karena waktu di rumah tadi ada di hatinya tapandang Abu Bakar Marwazi. Adapun waktunya di tanah tapandang Allah Ta'ala yang membayar. Situ. Pasa'ala Ahmad Abu Bakar Bakatun Ahmad Anjali. Akala kana qad istasrafa nafsuhu istasrafa maknanya tadi apa? Maharala faradda falamma faraja yang qata'atam
wa Aisyah akhadha kana al-Khawwas Ibrahim fa inna Allah idza nadhara ila 'abdin fil 'ata akhafa iyala nafsi lidzalik lam yaqbal minhu syai'an. Qala al-Khawwas ba'da an su'ila an ahdabi ma ra'a asghari ra'ayat al-khabir wa radiya bi suhbati walakin faraqu khifatan tasbuna nafsi ilaihi fayakuna naqsan fi tawakkuli. Ini kisah ulang Bahari. Nabi hadir datang ke rumah, ujar Nabi hadir, aku hendak masahabati ikam. Kada mau. Nabi hadir datang hendak masahabat, kalau ada orang itu ya tak ada apa. Dicakuni orang kan apa jadi indah masahabat Nabi hadir. Kalau pina kaulah Nabi hadir ni Tuhan bagaimana? Orang Bahari. Apalagi basing haja hendak bersahabatkan dia membaca Ayatul Kursi setiap hitungannya. Wa qala al-Khawwas ba'da an su'ila an al-mar'ati wa qadara bi rasulati lakinni taraqtuhu khifatan astunati la yakunu naqsan fi tawakkuli faidan al-muttasil idza ra'a adab al-qasd wa syurataniyati kama sabaq bi kitab al-kasbi wa huwa alla ya'la bihi al-istara wa lam yakun imanu ala bid'atihi wa qiyatihi ana tawakkilan fa in qulta fama alamatu alamati kalam bid'ah wa qiyat aqul alamatu an hadha surutat bid'atahu aw qasiyat bid'atahu fa amana min kana radiyan bihi wa tabtu tumaninatu wa qalbuhu. Lamun ada yang bertakun, apa tanda-tandanya orang yang kada bertawakal lawan usaha ikhtiar? Maka jawabannya, tandanya orang yang bertawakal lawan Tuhan, kada bertawakal lawan usaha ikhtiar, apabila kemalingan atau rugi atau ada kada payu atau sebagainya, hatinya itu tetap aja tertawa. Nah, di sini tanda-tanda orang berpegang lawan Tuhan. Walam tatul tumakninatuhu walam yaqirid qalbuhu bal kana haluhu qalbihi isukun wa qablahu wa ba'dahu wahidan. Fa inna man lam yaskun ila syai'in lam yaqirid fi faqdihi wa man iqtaraba li faqdi syai'in faqad sakana ilaihi. Karena bisyrun ya'malul maghazila fatarakaha. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan Allah ta'ala menyelamatkan batin kita dan zahir kita, dan mudah-mudahan kita jangan putus ibadat dan mati di dalam bersyahadat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. اهدنا الصراط المستقيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ما شاء الله لا قوه الا بالله